Saib hnub nyoog, saib sij hawm zoo thiab tsis zoo. Ntawm 12 tug tsiaj lub xyoo yug pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg, nrog rau ib tsoom npoj yawg kwv luag lossis yog hais tias ib tsoom niam hlob txiv ntxawm kwv tij nkauj muam yawm yij tus hlob tus yau sawv daws. Hnub no kuv yuav los mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm zoo thiab tsis zoo. Muab suav txij ntawm hnub tim 21 los mus txog ntua rau hnub tim 24 no, pub rau nej sawv daws ho tau mloog nrog lub caij lub nyoog thiab muab xam rau cov caij cov nyoog. Nws kuj yuav muaj qhov zoo thiab kuj yuav muaj qee hnub uas tsis zoo nyob rau hauv no. Es yus mam mloog coj mus ceev faj rau yus tus kheej thiab xyuam xim rau kev ntoj kab taug kev kom txhob muaj xeeb meem, yuav ua rau yus nqaij ntuag los ntshav raug mob raug nkeeg, los yog loj tshaj qhov ntawd kuj yuav puas tsuaj rau yus los kuj muaj. Ces cov caij nyoog li no nws kuj yuav muaj qee hnub nws yuav txaus txhawj, thiab kuj yuav muaj qee hnub nws kuj yuav zoo rau yus heev. Ces yog hais tias yus ho nyiam tsum txog sab koob hmoov no los, yus kuj ho mam saib raws li cov caij cov nyoog uas kuv yuav muab tham rau tom ntej no, es yus kuj mus raws li no. Mas yog cov nej ho tsis nyiam raws li kev kuv tham li no no los, nej kuj ho mus mloog dua lwm yam thiab lwm qhov, qhov uas lawv xam caij nyoog ho txawv rau kuv. Ces vim rau qhov hais tias kev saib caij nyoog saib sij hawm no mas txhua txhua leej nyias kuj yuav sib txawv nyias thiab kuj yuav tsis zoo ib yam. Ces yog hais tias yus nyiam tsum txog tus twg saib no los, yus kuj ho mus saib tus ntawd. Ces kev saib caij nyoog no yuav tsis sib thooj, ces muab tham li tso rau hauv no. Ces ua ntej thaum peb yuav mus mloog thiab mus tham txog rau zaj no, mus saib txog rau zaj no no los, kuj vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom npoj yawg kwv luag thiab ib tsoom niam hlob txiv ntxawm kwv tij nkauj muam yawm yij phooj ywg tus hlob tus yau sawv daws, kuj vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws txhua leej txhua tus kuj ho yuav pab nias ib leeg ib like ib share, los yog hais tias yuav pab nias tiv tas thiab nias subscribe pub rau kuv tshooj YouTube ntawm no, es txhawm rau qhov kom txhawb dag txhawb zog rau kuv thiab, es kuv thiaj li muaj siab rov qab los mus tham rau nej tau mloog rau lub caij lub nyoog los yav tom ntej. Ces txhawm rau qhov tsis pub kom nkim lub sij hawm los yog nkim lub caij lub nyoog mus ntau dua no, es kuj thov caw nej sawv daws ho mus mloog ib nqi zuj zus txuas ntxiv xws li tom ntej no. Nyob rau ntawm cov caij nyoog li no, kuv yuav los mus tham suav txij hnub tim 21, 22, 23 mus txog hnub tim 24, ces yuav tham ib hnub zuj zus li no, es nej kuj maj mam mloog ib nqi li qhov tom ntej no. Nyob rau ntawm hnub tim 21 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces, tus tsiaj uas kav hnub nyob rau ntawm hnub tim 21 no, hnub no kuj yog tsov ua tus kav. Tsov ua tus kav no ces nws ho yuav zoo thiab ho yuav txhawb koob txhawb hmoov rau peb tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no tsov ua tus kav ces nws yuav txhawb rau cov neeg yug nyob rau npua xyoo, nees xyoo thiab aub xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau npua xyoo thiab nees xyoo aub xyoo, tsis hais cov laus cov hluas los mus rau me nyuam yaus sawv daws, hnub no yus yuav ua dab tsi los zoo nkaus li muaj feem hais tias zoo rau yus ntau dua. Tsis hais mus noj tshoob noj kos koom kwv tij neej tsa ua plaub ua ntug tu plaub tu ntug, los yog mus kawm txuj kawm ci ua dab tsi los xij, hnub no kev yuav ua thiab yam yuav mus ntawd nws yuav tau txais yam zoo zoo ntau dua. Ces yog hais tias yus xav ua lag ua luam khwv nyiaj khwv txiaj thiab mus ua qee yam hauj lwm tseem ceeb, tsis hais yuav poj yuav sev los yog hais tias ua qee yam dab tsi, hnub no phim thiab zoo rau cov no dua. Tab sis nyob rau hnub no no ces tsov ua tus kav nws ho yuav tsis zoo rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no tsov ua tus kav no ces nws ho yuav tsis zoo rau cov neeg uas yug nyob rau liab lub xyoo thiab nab lub xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau liab xyoo thiab nab xyoo hnub no mas yuav tau ceev faj ntau tsav ntau yam. Yuav tau ceev faj sab saum xeeb meem plaub ntug, ceev faj sab saum kev caij tsheb ntoj kab taug kev yuav mus ua dab tsi los yuav tau ceev faj. Tsam muaj qhov qhia tau hais tias mus ces yus tsis tshav tsis nrau lawv los lawv yuav tshav yuav nrau yus. Ces qhov no muaj feem lawm yuav ua rau kom yus raug mob nqaij ntuag los ntshav, thiab yog loj tshaj qhov ntawd kuj yuav ua rau yus puas tsuaj lub neej txoj sia los kuj muaj. Ces qee yam li no, cov uas yug nyob rau liab xyoo thiab nab xyoo mas yuav tau ceev faj, yuav tau xyuam xim, thiab yuav tau ceev faj kev khwv noj khwv haus. Tsis hais sab saum kev yuav mus ua liaj ua teb, yuav mus ntov xyoob ntov ntoo, yuav mus nce pob zeb pob tsuas los mus rau sab saum kev laij hav zoov, yog tua tsiaj phem tsiaj qus, los yog hais tias kev yuav mus nce pob zeb pob tsuas, thiab mus da dej tob mus tua qav tua ntses rau tej lub pas tob tob, thiab kev yuav mus nyob rau tej thaj chaw uas ua si, dai hlua qhov no mus rau qhov tod, ces hnub no yuav tau ceev faj heev. Cov hauj lwm uas nws muaj qhov phom sij txaus ntshai, es yus nce mus nyob rau qhov siab siab los yog nqis mus nyob rau qhov tob tob yuav tau ceev faj. Hnub no mas muaj qee yam yuav ua rau kom yus xav tsis txog, thiab yuav ua rau yus no puas tsuaj los kuj muaj. Ces qee kev li no cov uas yug nyob rau liab xyoo thiab cov yug nyob rau nab xyoo, hnub no mas saib xyuas xyuam xim yus tus kheej. Ces kev ua dab tsi ntawm yus nyob rau hnub no mas yuav khiav tsis raws li yus siab xav, ces nws yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam yuav sib cov nyom qees rau yus tus kheej. Es qhov no cov yug nyob rau liab lub xyoo thiab cov neeg yug nyob rau nab xyoo mas mus xyuam xim thiab ceev faj, hnub no thiaj tsis muaj dab tsi loj hlob txog rau yus. Tsis tas li ntawd, cov neeg yug nyob rau liab xyoo thiab nab xyoo yuav tau ceev faj sab saum kev nqis peev ua lag ua luam loj, los yog kev ua vaj ua tsev, kev yuav poj yuav sev, kev ua hauj lwm tseem ceeb hnub no tsis tau phim rau ob tug tsiaj lub xyoo yug li no. Tsis hais cov laus cov hluas me nyuam yaus sawv daws, hnub no yus yuav ua dab tsi los yuav tau ceev faj, yuav tau xyuam xim, mas thiaj tsis muaj xwm txheej dab tsi txawv txav txog rau yus tus kheej. Es cov neeg yug nyob rau ob lub xyoo yug li no yuav mam mus ceev faj thiab xyuam xim rau. Ces nyob rau ntawm hnub tim 21 lub 5 hlis xyoo 2025 no, lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no no ces muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub txais. Hnub txais li no, qhov zoo ntawm hnub txais ces nws muaj qhov zoo rau cov tsiaj uas tsis cov nyom, los yog cov neeg yug nyob rau tus tsiaj tsis cov nyom yus ntawd no ces nws yuav muaj ntau tsav ntau yam zoo xws li tom ntej no. Hnub txais li no no ces yog cov tsiaj lub xyoo yug tsis cov nyom yus nyob rau hnub no lawm no ces qhia tau hais tias kev yuav ua dab tsi ntawm yus no los puav leej zoo. Qhov nws zoo no ces zoo rau yus mus txais qee yam khoom coj los mus siv ua ntej es mas them nyiaj rau lawv tom qab los kuj puav leej zoo. Ib yam li hais tias yog yus yuav ib tug poj tug sev twg yus tseem tsis tau muaj nyiaj npaj tsis tau txhij tsis tau txaus los xij, tab sis zoo rau yus mus yuav poj yuav sev yuav poj niam los rau hauv vaj hauv tsev ua ntej, ces qhov no nws zoo rau yus mus yuav thiab yus mus txais tus neeg ntawd los ua ntej lawm. Tsis tas li ntawd yog yus yuav mus yuav ib lub tsheb es yus ho muaj nyiaj tsis tau txaus no los yus kuj zoo mus qiv mus txais ua ntej, los yog hais tias ib yam li lus Nplog hais, yus zoo mus muab daus los yog hwm ua yus tug los ua ntej, coj los tsav es maj mam them ib lub hlis ob lub hlis rau tom qab zuj zus rau lawm. Ces qhov no zoo rau yus mus txais thiab zoo rau yus mus tos lawm. Tsis tas li ntawd yog hais tias yus muaj nyiaj tsis txaus es yus xav mus nqis peev ua lag luam loj nyob rau hnub no, los yus kuj zoo mus txais kwv tij neej tsa, phooj ywg, tus hlob tus yau sawv daws. Yus kuj zoo mus txais lawv nyiaj coj los mus ua yus txoj hauj lwm, ua yus txoj lag luam ntawd ua ntej. Ces tom qab yus muaj nyiaj yus mam them rau los lawv yeej tau tib yam nkaus. Ces hnub no qhia tau hais tias koob hmoov pem ntuj pem teb pom zoo thiab pub rau yus txais nyiaj txais txiaj, txais qee yam khoom uas yus tsis muaj thiab yus tsis tau muaj yam ntawd ces yus qiv thiab yus txais coj los mus ua ntej ces zoo txais nyob rau hnub no. Ces ib puas tsav yam yog yam yus xav hais tias ua mus rau qhov zoo xwb no ces nws zoo rau yus pib thiab zoo rau yus txais nyob rau hnub no ntawm lub ntsiab lus hais tias txais. Tsis tas li ntawd nyob rau hnub no no ces lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj, hnub no nws kuj yog hnub nqig cuaj ntawm lub plaub hlis xyoo 2025 no lawm. Lub hli no kuj yog lub hli uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv, kuj xws ib yam li haiv neeg Mongolia, haiv neeg Suav, haiv neeg Nyab Laj, Kaub Lim, Yij Pooj, Taib Vam. Cov teb chaws no lawv puav leej tseem siv lub hli no, ces hnub no nyuam qhuav yog hnub nqig cuaj ntawm lub plaub hlis xyoo 2025 no xwb. Ces nyob rau ntawm hnub nqig cuaj lub plaub hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj cov sij hawm los mus kav nyob rau hnub no, nws kuj yuav muaj cov zoo thiab cov tsis zoo. Ces ua ntej ntawm no peb kuj yuav mus tham txog cov uas nws tsis zoo ua ntej, es kom sawv daws paub thiab ceev faj txhob mus rau cov sij hawm no. Tom qab ntawd peb mam li mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm zoo rau tom qab. Cov caij nyoog sij hawm uas nws tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 21 lub tsib hlis xyoo 2025 no no ces nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no. Nyob rau hnub no no ces nws yuav muaj nyuj sij hawm, muaj tsov sij hawm, muaj luav sij hawm thiab muaj yaj sij hawm, nrog rau liab sij hawm thiab qaib sij hawm. Rau lub caij nyoog no mas yog rau lub caij nyoog uas tsis zoo nyob rau hnub no, es sawv daws txhob mus. Nyuj lub sij hawm no ces nyuj kav, nyuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav uas yuav pom kev rau ntawm hnub tim 21 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Tsov lub sij hawm tsov kav no ces tsov kuj yuav kav txij li thaum hais tias 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav uas yuav pom kev ntawm hnub tim 21 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Luav kav no ces luav kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav uas pom kev pib ua tshais noj tag ntawd lawm. Dhau li ntawd lawm yaj kav, yaj kuj yuav kav txij li thaum hais tias 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav uas hnub qaij ntawd lawm. Dhau li ntawd lawm liab kav, liab kuj yuav kav txij li thaum hais tias 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav hnub qaij los mus txog rau yav yuav tsaus ntuj ntawd. Dhau li ntawd lawm qaib kav, qaib kuj yuav kav txij li thaum hais tias 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, ces lub sij hawm no kuj yog qaib kav. Ces cov caij nyoog li no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no es yuav tau caiv txhob mus. Yog yuav mus rau cov sij hawm no nws yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam ntsib teeb meem ntsib plaub ntsib ntug, thiab ua rau yus poob peev los yog ua rau yus raug mob nqaij ntuag los ntshav puas tsuaj lub neej txoj sia los muaj. Yuav tau txhob mus rau cov sij hawm li no nws yog cov tsis zoo. Ces yog yuav muaj hauj lwm tseem ceeb li cas los yeej yuav tau mus pib, li cas los yeej yuav tau mus ua no ces yuav tau xaiv mus raws li cov caij nyoog kom zoo xws ib yam li cov tom ntej no. Nyob rau ntawm hnub tim 21 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm uas nws zoo nyob rau hnub no thiab. Nws yuav muaj tag nrho xws li no. Hnub no nws yuav muaj nas sij hawm, thiab nws yuav muaj zaj sij hawm nrog rau nab sij hawm, nees sij hawm, aub sij hawm thiab npua sij hawm. Ces cov caij nyoog sij hawm li no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog yuav muaj hauj lwm tseem ceeb ces yus yuav mus xwb no ces mus raws li cov no nws yog cov zoo. Nas lub sij hawm uas nas kav, nas yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij yav yuav pom kev ntawm hnub tim 21 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Zaj lub sij hawm uas zaj kav, zaj yuav kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, lub sij hawm uas noj tshais tag es pib mus hauj lwm ntsiag ntawd lawm, ces lub caij nyoog no kuj yog zaj kav. Dhau li ntawd lawm nab kav, nab kuj yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav luag noj su ntawd, ces lub caij nyoog no yog nab kav. Dhau li nab lub sij hawm lawm nees lub sij hawm uas nees kav, ces nees yuav kav txij li thaum hais tias 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, lub sij hawm yav noj su no no ces kuj yog nees kav. Dhau li ntawd lawm aub kav, ces aub kuj yuav kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij yav tsaus ntuj uas noj hmo tag es pib pw lawm, ces lub caij nyoog no kuj yog aub kav. Dhau li ntawd lawm npua kav no ces npua kuj yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav txog ib tag hmo ntawd lawm. Ces lub caij nyoog no nws yog lub caij nyoog hais tias zoo, thiab nws kuj yog lub caij nyoog uas zoo nyob rau hnub no. Ces cov caij nyoog no muab xam tau hais tias zoo, phim rau yus mus ua lag ua luam khwv nyiaj khwv txiaj, mus kho mob kho nkeeg yuav txij yuav nkawm, ua tshoob ua kos, thiab ua hauj lwm loj tau nyob rau hnub no. Ces yus phim mus rau cov sij hawm li no. Tshwj xeeb mas yus tos nkag rau cov sij hawm li no mus rau ib feeb twg lawm. Ib yam li hais tias nkag mus rau li thaum zaj sij hawm, thaum 7 sij mus txog 9 sij no ces yus yuav tsum tos kom mus poob rau li ntawm 7 sij pais 15, los yog hais tias 20 nce ntawd los yav tod lawm, mas thiaj li lub sij hawm uas zoo tshaj rau sawv daws. Ces yog hais tias yus tos tau no ces yuav tsum tos nkag rau lub sij hawm uas nws zoo zoo ntawd, tus tsiaj kav es nws zoo zoo lawm, ces yuav tsum tos mus li 10 tawm vij los yog hais tias 10 tawm nas this lawm mas yuav mam li mus mas thiaj yog qhov zoo. Ces qhov no yog muab xam raws cov caij nyoog uas zoo nyob rau hnub no. Ces nws kuj yuav muaj xim khaub ncaws uas zoo thiab txhawb koob txhawb hmoov nyob rau hnub no, pab rau li cov sij hawm uas zoo, thiab tsis tas li ntawd nws kuj tseem txhawb ib cag kom muaj koob muaj hmoov zoo nyob rau hnub no no ces nyob rau ntawm hnub tim 21 lub 5 hlis nws yuav muaj ob xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb yus koob yus hmoov thiab pab yus meej mom, tsa yus hwj chim, kom dab tsi los puav leej zoo nyob rau hnub no no ces muaj ob xim khaub ncaws xws li no. Nyob rau hnub no nws yuav muaj xim khaub ncaws liab thiab yuav muaj xim khaub ncaws dawb. Ob xim khaub ncaws no no ces tsis hais sab saum kev mus kho mob kho nkeeg los kuj puav leej phim, Yog hais tias yuav mus kho mob kho nkeeg no ces phim hnav khaub ncaws dawb zoo dua, thiab yog hais tias yuav mus saib neeg mob muaj mob muaj nkeeg li cas tej no los kuj phim hnav khaub ncaws moo, cov khaub ncaws dawb ntawd zoo dua. Tsis tas li ntawd no ces hnub no yus kuj phim hnav khaub ncaws liab, tshwj xeeb mas yog mus tu plaub tu ntug thiab yuav mus noj tshoob noj kos, los yog hais tias ua neeb ua yaig ua lwm yam tej, cas qee yam uas nws muaj qhov tseem ceeb thiab yuav mus lawm yuav muaj qhov zoo rau yus. Saib saum hauj lwm loj nqis peev ua lag luam loj no ces phim hnav khaub ncaws liab thiab khaub ncaws dawb, ob xim khaub ncaws no nws yuav muaj qhov pab thiab txhawb rau yus. Ces hais txog nyob rau ntawm hnub tim 21 lub 5 hlis xyoo 2025 no, peb kuj muab tham muab piav los mus tso tseg li no. Dhau li no los mus peb kuj ho yuav los mus saib txog rau ntawm hnub tim 22 lub 5 hlis xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Ces nyob rau ntawm hnub tim 22 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces tus tsiaj uas kav hnub nyob rau hnub no kuj yog luav ua tus kav. Luav ua tus kav no ces nws ho yuav zoo thiab ho yuav txhawb koob txhawb hmoov rau peb tus tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no luav ua tus kav no ces nws ho yuav zoo thiab txhawb koob txhawb hmoov rau cov neeg muam yug nyob rau aub xyoo thiab npua xyoo nrog rau yaj xyoo. Peb tus tsiaj lub xyoo yug no no ces hnub no yus ua dab tsi los kuj puav leej zoo thiab puav leej phim rau yus. Tab sis hnub no luav ua tus kav no ces ho yuav tsis zoo rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no luav ua tus kav ces yuav tsis zoo rau cov neeg muam yug nyob rau qaib xyoo thiab zaj xyoo. Hnub no mas yuav tau ceev faj xeeb meem plaub ntug, kev caij tsheb ntoj kab taug kev, kev mus khwv noj khwv haus rau nruab liaj nruab teb los yuav tau ceev faj. Ces ib puas tsav yam kev yuav mus hauj lwm ua dab tsi los yuav tau xyuam xim, tshwj xeeb mas yog cov hauj lwm uas phom sij txaus ntshai. Ces hnub no cov neeg yug nyob rau ob tug tsiaj lub xyoo yug, xws ib yam li cov neeg uas yug nyob rau qaib xyoo thiab zaj xyoo, ces hnub no yuav tau yuav ceev faj ntau ntau yam li no, mas thiaj li yuav tsis muaj xeeb meem thiab muaj dab tsi loj hlob txog rau yus. Ces nyob rau ntawm hnub tim 22 lub 5 hlis xyoo 2025 no, lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub qhib. Hnub qhib li no no ces nws muaj qhov zoo thiab nws muaj qhov txhawb koob txhawb hmoov rau sawv daws, thiab muaj ntsiab lus xws ib yam li tom ntej no. Hnub qhib li no no ces nws zoo rau yus mus qhib qee yam dab tsi uas yus ib txwm yus ua tau yus xav muab qhib, los yog yus ib txwm npaj siab tseg xav muab qhib cia. Zoo ib yam li yus xav tsim tsa ib lub kev lag kev luam los yog ib lub tuam txhab, ib lub kiab khw li cas tej no ces nws zoo rau yus mus qhib nyob rau hnub no. Zoo rau yus mus qhib kiab khw, qhib tuam txhab, los yog hais tias muab nws qhib kom nthuav txav loj hlob tuaj mus. Ces qhov no nws phim rau yus mus qhib thiab nyob rau hnub no kuj zoo. Ces pem ntuj pem teb koob hmoov kuj puv npo, yog hais tias tus tsiaj nyob rau hnub no kav tsis cov nyom rau yus lawm, thiab cov peb tsis muab tham rau hauv no lawm no ces txhais tau hais tias zoo rau yus mus ua thiab zoo rau yus mus qhib lawm. Txawm nws yuav tsis haum tag nrho no los kuj muaj feem xyuam zoo rau yus lawm thiab. Ces yog hais tias yus xav qhib kev lag kev luam, qhib ib yam dab tsi uas tseem ceeb kev phim thiab zoo nyob rau hnub no, loj xov los mus rau sab saum kev nce tsev tshiab los yog hais tias ua vaj ua tsev tshiab, thiab ua dab tsi uas qee yam yus xav muab pib muab ua, tsis hais loj xov kev yuav poj yuav sev yuav txij yuav nkawm ua tshoob ua kos no los puav leej phim tag nrho nyob rau hnub no. Ces yog hais tias xav ua dab tsi los kuj zoo nyob rau hnub ntsiab lus hais tias qhib li no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 22 lub 5 hlis xyoo 2025 no, lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj, hnub no kuj yog hnub nqig 10 ntawm lub 4 hlis xyoo 2025 no lawm. Nyob rau ntawm hnub nqig 10 lub 4 hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo nyob rau hnub no. Ces ua ntej ntawm no peb kuj yuav mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm uas nws tsis zoo ua ntej, es kom sawv daws paub ceev faj thiab xyuam xim txhob mus rau cov sij hawm uas tsis zoo no. Ces tom qab ntawd peb mam li mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm uas zoo rau tom qab. Ces cov caij nyoog sij hawm tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 22 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no. Nyob rau hnub no nws yuav muaj nas sij hawm, muaj nyuj sij hawm, muaj luav sij hawm thiab nees sij hawm, nrog rau yaj sij hawm thiab qaib sij hawm. Ces cov caij nyoog sij hawm no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no, es sawv daws yuav tau caiv txhob mus. Nas lub sij hawm uas nas kav ces nas yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, yog yuav pom kev los yog yuav los mus kaj ntug, rau ntawm hnub tim 22 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Nyuj lub sij hawm uas nyuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, yog yuav pom kev los yog yuav los mus kaj ntug rau ntawm hnub tim 22 lub 5 hlis xyoo 2025 no ib yam nkaus. Dhau li ntawd lawm, luav lub sij hawm uas luav kav, luav kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, lub sij hawm uas pib pom kev pib ua tshais noj tag ntawd ces lub caij nyoog no kuj yog hais tias yog luav lub sij hawm uas luav kav. Dhau li ntawd lawm nees kav no ces nees kuj yuav kav txij li thaum hais tias 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, lub sij hawm yav tav su es noj su ntawd, ces lub caij nyoog no kuj yog nees lub sij hawm. Dhau li ntawd lawm yaj lub sij hawm uas yaj kav, yaj kuj yuav kav txij li thaum hais tias 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, yav uas hnub qaij ntawd ces lub sij hawm no kuj yog yaj kav. Dhau li ntawd lawm no ces qaib kav, qaib kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, yav tsaus ntuj pib ua hmo noj no no ces lub caij nyoog no kuj yog qaib lub sij hawm uas qaib kav. Ces cov caij nyoog no yog cov raug caiv nyob rau hnub no es sawv daws txhob mus. Yog yuav mus rau cov sij hawm li no lawm no ces qhia tau hais tias yuav muaj qhov ua rau kom yus ntsib teeb meem ntsib plaub ntsib ntug, raug mob raug nkeeg thiab poob kev nyiaj kev txiaj los yog poob kev lag kev luam ntau tsav ntau yam. Es yog hais tias sawv daws yus xyuam xim thiab zam dhau los kuj zam thiab tos kom dhau cov sij hawm li no, es yus kuj mam xaiv mus rau cov sij hawm kom zoo rau cov tom ntej ib yam li hnub no. Cov sij hawm uas zoo thiab kav nyob rau hnub no kom txhawb koob txhawb hmoov tau no ces yog yus tos tau thiab mus tau, ces yuav mus raws li cov caij nyoog sij hawm xwm ib yam li tom ntej no. Nyob rau ntawm hnub tim 22 lub 5 hlis xyoo 2025, cov caij nyoog sij hawm uas zoo nyob rau hnub no, nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no thiab. Nyob rau hnub no no ces nws kuj yuav muaj tsov sij hawm, nrog rau nws kuj yuav muaj zaj sij hawm thiab nab sij hawm, ntxiv rau liab sij hawm los mus nrog rau aub sij hawm thiab npua sij hawm. Ces cov caij nyoog li no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb li cas los yeej tau mus pib, yuav tau mus ua, ces yus kuj mus raws li cov caij nyoog sij hawm li no. Tsov sij hawm uas tsov kav, tsov kuj yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav yuav luag kaj ntug ntawm hnub tim 22 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Zaj lub sij hawm uas zaj kav, zaj kuj yuav kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, lub sij hawm uas yuav luag tav su los yog hais tias pib noj tshais tag mus hauj lwm ntsiag ntawd ces lub sij hawm no yog zaj kav. Dhau li ntawd lawm nab kav, nab kuj yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yog hais tias yuav luag tav su no no ces lub sij hawm no yog nab kav. Dhau li ntawd lawm no ces liab kav, liab kuj yuav kav txij li thaum hais tias 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yav uas yuav luag tsaus ntuj ntawd, ces lub caij nyoog no kuj yog liab kav. Dhau li ntawd lawm aub kav no ces aub kuj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, yav uas tsaus ntuj noj hmo tag es pib pw ntawd ces lub caij nyoog no kuj yog lub caij nyoog uas aub kav. Dhau li ntawd lawm ces npua kav, npua kuj yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav uas yuav luag txog ib tag hmo no no ces lub sij hawm no kuj yog npua kav. Ces cov caij nyoog sij hawm no nws kuj yog cov zoo nyob rau hnub no. Es yog yuav muaj hauj lwm tseem ceeb li cas los yeej tau mus pib, li cas los yeej tau mus ua no ces yus mus kom raws nraim li cov sij hawm tom qab no nws yog cov zoo thiab pab txhawb koob txhawb hmoov nyob rau hnub no. Ces nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb yus koob yus hmoov nyob rau hnub no tib yam nkaus thiab. Nyob rau ntawm hnub tim 22 lub 5 hlis xyoo 2025, cov khaub ncaws uas nws hnav txhawb thiab koob hmoov uas zoo nyob rau hnub no nws ces muaj ob xim khaub ncaws xws li no. Nyob rau hnub no nws yeej muaj xim khaub ncaws dawb thiab xim khaub ncaws daj. Dawb thiab daj nyob rau hnub no qhia tau hais tias kev muaj yeej los yog kev huaj vam thiab kev muaj koob muaj hmoov zoo, kom muaj neeg txhawb nqa, muaj neeg hlub muaj neeg nyiam. Ces hnub no yog yus hnav khaub ncaws dawb thiab daj, qhia tau hais tias ib puas tsav yam puav leej yuav zoo rau lawv yav tom ntej. Yog cov yus nyiam saib caij nyoog saib sij hawm hnav khaub ncaws no ces yus kuj mus raws li no. Yog cov yus tsis nyiam los yus kuj mus xaiv rau lwm yam hnav thiab mus raws li yam uas yus ntseeg ntawd. Ces hais txog cov no nws kuj yog cov zoo nyob rau ntawm hnub tim 22 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 22 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces peb kuj muab tham muab saib los mus tso tseg li no. Dhau li no los mus peb kuj ho yuav los mus tham txog rau hnub tim 23 lub 5 hlis xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Ces nyob rau ntawm hnub tim 23 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces tus tsiaj uas kav hnub nyob rau hnub no kuj yog zaj ua tus kav. Zaj ua tus kav nyob rau hnub no no ces nws ho yuav zoo thiab ho yuav txhawb rau peb tus tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no zaj ua tus kav no ces nws ho yuav txhawb rau cov neeg uas yug nyob rau qaib xyoo thiab liab xyoo nrog rau nas xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau qaib xyoo, liab xyoo, nas xyoo, tsis hais cov laus cov hluas me nyuam yaus sawv daws, hnub no yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam zoo rau yus. Tsis hais sab saum nyiaj txiag, sab saum kev mus tu plaub tu ntug, kev mus yuav txij yuav nkawm, kev mus ua qav ua num, hnub no nws yuav muaj ntau tsav ntau yam zoo rau yus yam li yus xav tsis txog. Tab sis nyob rau hnub no zaj ua tus kav, ces nws ho yuav tsis txhawb thiab ho yuav tsis pab rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no zaj ua tus kav no ces nws ho yuav tsis txhawb rau cov neeg uas yug nyob rau aub lub xyoo thiab cov neeg uas yug nyob rau luav lub xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau aub xyoo thiab luav xyoo hnub no mas yuav tau ceev faj xyuam xim sab saum plaub ntug xeeb meem, los mus rau sab saum kev mus tu xaiv tu lus thiab kev mus khwv nyiaj khwv txiaj, yuav muaj ntau tsav ntau yam yuav tau ceev faj. Xeeb meem hais txog kev raug mob nqaij tuag los ntshav qee yam li no, cov hauj lwm phom sij txhua yam hnub no yuav tau ceev faj. Nyiaj txiag hais txog sab saum kev ua lag ua luam hnub no yus tsis zoo nqis peev loj. Yog yus nqis peev loj ncaj rau hnub no yuav muaj qhov ua rau yus poob peev thiab yuav muaj qhov ua rau yus poob yus pob nyiaj mus yam tsis rov qab los los kuj muaj. Ces yog cov neeg yug nyob rau aub xyoo thiab luav xyoo yus tos tau no los kuj tos kom dhau li qee hnub uas zoo li no, mas thiaj tsis muaj qhov ua rau yus poob peev loj loj nyob rau hnub no. Thiab sab saum kev mus tu plaub tu ntug, yog yus muaj ib rooj plaub rooj ntug twg, yus xav tu los txhob maj tu nyob rau hnub no. Yog mus tu plaub tu ntug ncaj rau hnub no muaj ntsis nyiam raug lwm tus muab yus yuam cai, los yog hais tias muab yus caij tsuj, ces qhov no yuav tsis ncaj ncees rau yus. Yog yus tos tau no los kuj tos kom dhau qee hnub uas zoo li no, yus mam li mus hais thiab mam li mus tu yus tej plaub tej ntug, mas thiaj yuav ncaj ncees rau yus thiab haum rau yus siab. Ces yog yus xav kom tau kev ncaj ncees ces txhob mus rau hnub no. Hnub no yog yus mus tu plaub tu ntug, yus yuav tsis tau txais kev ncaj ncees nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 23 lub 5 hlis xyoo 2025 no, lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no ces kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub kaw. Hnub kaw li no no ces kuj lub ntsiab lus no kuj txhais tau hais tias hnub no yog ib hnub uas tsis zoo. Txhais tau hais tias hnub no yaj los kaw, yeeb los kaw, poj niam txiv neej nws yuav tsis sib haum xeeb. Tsis tas li ntawd, hnub no yaj yeeb kaw tag lawm ces zoo piv txwv tib yam li hais tias kev yus ua hauj lwm ua laj ua kam nyob rau saum peb yaj ceeb no hnub no nws so lawm. Zoo ib yam nkaus ncaj rau hnub lawv so los yog ncaj rau ob hnub uas lawv so li ntawd lawm. Ces ib lub as thiv twg rov qab los txog ib zaug, los yog hais tias ib lub vij twg rov qab los txog ib zaug no ces lawv kuj yuav so ob hnub twg, ces hnub no xam tau hais tias hnub kaw, ces nws kuj yuav zoo nkaus li ntawd thiab. Ces tsis hais sab saum yaj los kaw, yeeb los kaw, ces qhia tau hais tias yeeb kaw lawm ces saum yaj los kuj yuav raug kaw tib yam. Ces hnub no qhia tau hais tias pem ntuj los kaw, pem teb los kaw. Ces hnub no yog kev yus yuav mus ua lag ua luam, yuav tsis ntsib tub lag tub luam loj nyob rau hnub no. Thiab txawm yuav ntsib kev lag kev luam no los hnub no nws yuav tham yuav mus tsis raws li siab xav, tsis raws li siab nyiam. Yog yus cog lus ncaj rau hnub no lawm, txhais tau hais tias yus cov hauj lwm loj loj uas yus cog lus nyob rau hnub no, yav tom ntej nws yuav tshwm sim tsis tau, los yog yuav ua tsis tiav raws li qhov uas yus nyiam thiab yus xav ntawd. Ces yog yus xav kom tau qee lub sij hawm zoo zoo, txhob mus rau cov hnub uas kaw li no. Hnub kaw li no yog muab xam raws li cov caij nyoog, ces yog ib hnub uas tsis zoo kawg nkaus rau yus nqis peev ua lag ua luam loj, thiab rau yus cog lus qee yam dab tsi uas tseem ceeb, ces txhob cog lus ncaj rau hnub uas kaw li no, nws yog hnub tsis zoo. Tsis tas li ntawd, kev yuav mus ua dab tsi tseem ceeb, hauj lwm loj hauj lwm me, los yus txhob mus raws li cov hnub kaw li no. Ces muab xam tau hais tias hnub kaw yog ib hnub uas yaj los kaw, yeeb los kaw, pem ntuj pem teb los kaw tag, txawm yuav mus ntsib kev lag kev luam thiab yuav mus yuav tsiaj yuav txhuv, los ua neeb ua yaig, yuav mus nrhiav qee yam dab tsi tseem ceeb, tsis hais yuav tsheb loj tsheb me, los yog hais tias yuav xov tooj siv, tub yees iPhone thiab los mus rau TV qee yam. Ces hnub no tsis tau phim rau yus yuav. Yog yus yuav tau los lawm coj los siv yuav tsis raws li siab nyiam thiab yuav tsis raws li siab xav, los yog coj los mus siv tsis ntev nws kuj puas mus lawm los kuj muaj. Ces qhov no yog pheeb raws li sab koob hmoov no ces nws kuj zoo li ntawd. Ces qhov no nws kuj yog lub ntsiab lus hais tias kaw nyob rau hnub no, es sawv daws yuav tau caiv txhob mus raws li no, vim rau qhov yog yuav mus raws li no lawm, nws yuav muaj ntau tsav ntau yam tsis raws li yus siab xav thiab tsis raws li yus siab nyiam, thiab tsis tas li yog cov hauj lwm yus pib mus ntev los yav tom ntej lawm, nws yuav muaj chaw khuam rau yus. Yog hais tias peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom poj yawg kwv hluas, lossis yog hais tias ib tsoom niam hlob txiv ntxawm kwv tij nkauj muam tus hlob tus yau sawv daws, yog yuav mus raws li cov caij nyoog ncaj tej hnub uas kaw li no, qhov no yog ib qho uas tsis zoo kawg nkaus es sawv daws yuav tau caiv txhob mus. Ces nyob rau ntawm hnub tim 23 lub 5 hlis xyoo 2025 no, lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau hnub no no ces kuj yog hnub nqig 11 ntawm lub 4 hlis xyoo 2025 no lawm. Nyob rau ntawm hnub nqig 11 lub 4 hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo nyob rau hnub no. Ces ua ntej tom no peb kuj yuav mus tham txog cov caij nyoog sij hawm uas nws tsis zoo ua ntej, kom sawv daws thiaj li paub ceev faj thiab xyuam xim es txhob mus. Tom qab ntawd peb mam li mus tham hais txog cov caij nyoog uas zoo rau tom qab. Ces cov caij nyoog uas tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 23 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no thiab. Nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj nas sij hawm, muaj tsov sij hawm thiab muaj nab sij hawm, nrog rau nees sij hawm, liab sij hawm thiab npua sij hawm. Cov caij nyoog no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no, yuav tau caiv txhob mus. Nas lub sij hawm uas nas kav no ces nas kuj yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij yav ib tag hmo ntawd, los yog yav yuav los mus kaj ntug rau ntawm hnub tim 23 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Tsov lub sij hawm uas tsov kav, tsov kuj yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav yuav kaj ntug no lawm. Nab lub sij hawm uas nab kav no ces nab kuj yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav luag tas su ntawd lawm. Nees lub sij hawm uas nees kav, nees kuj yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij yav uas noj su tag ntawd lawm, ces lub sij hawm nws yog nees kav. Dhau li ntawd lawm liab kav, liab kuj yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav uas yuav luag tsaus ntuj no no ces yog liab kav. Dhau li ntawd lawm npua kav no ces npua kuj yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav luag txog ib tag hmo no no ces cov caij nyoog no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Yog yuav mus no los txhob mus raws li no, yuav raug caiv txhob mus. Yuav mus lawm yuav muaj ntau tsav ntau yam tsis zoo li qhov tau muab hais mus ntawd. Yog yuav muaj hauj lwm tseem ceeb li cas los yeej tau mus pib thiab li cas los yeej tau mus ua no ces yuav tau mus kom raws li cov caij nyoog kom zoo nyob rau hnub no. Nyob rau ntawm hnub tim 23 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm uas zoo nyob rau hnub no xws li tom ntej no. Hnub no nws kuj yuav muaj nyuj sij hawm, nrog rau luav sij hawm, zaj sij hawm, thiab los mus ntxiv rau yaj sij hawm, thiab qaib sij hawm, aub sij hawm. Cov caij nyoog no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog yuav muaj hauj lwm tseem ceeb li cas los yuav tau mus pib thiab li cas los yeej tau mus ua no ces yuav tau xaiv mus kom raws li cov caij nyoog li no mas thiaj li cov zoo. Nyuj sij hawm uas nyuj kav no ces nyuj kuj yuav kav txij li thaum hais tias 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav uas yuav pom kev rau ntawm hnub tim 23 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Luav lub sij hawm uas luav kav no ces luav kuj yuav kav txij li thaum hais tias 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, lub caij nyoog no no ces kuj yog luav kav. Dhau li ntawd lawm zaj kav no ces zaj kuj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, ces lub sij hawm no kuj yog zaj kav. Dhau li ntawd lawm yaj kav no ces yaj kuj yuav kav txij li thaum hais tias 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav uas noj su tag hnub qaij ntawd, ces lub caij no kuj yog hais tias yog yaj kav. Dhau li ntawd lawm no ces qaib kav, qaib kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav hais tias tsaus ntuj pib ua hmo noj no, ces kuj yog qaib lub sij hawm uas qaib kav. Dhau li ntawd lawm aub kav, aub kuj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij yav uas tsaus ntuj pib noj hmo tag es pib yuav pw ntawd lawm, ces lub caij nyoog no kuj yog aub kav. Thiab cov sij hawm no nws kuj yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog yuav muaj hauj lwm tseem ceeb lawm kuj mus raws li cov no, nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Tsis tas li ntawd, nyob rau ntawm hnub tim 23 lub 5 hlis xyoo 2025 no, Nej kuj yuav muaj ob xim khaub ncaws ua hnav los kom txhawb yus koob yus hmoov nyob rau hnub no thiab. Yog yuav muaj hauj lwm tseem ceeb yuav mus ces yuav mus raws li cov caij nyoog kom zoo, thiab yuav hnav ob xim khaub ncaws xws li hnub no nws yuav muaj qhov zoo ntau tsav ntau yam. Nyob rau hnub no nws yuav muaj xim khaub ncaws ntsuab thiab khaub ncaws xiav. Ntsuab thiab xiav nyob rau hnub no qhia tau hais tias kev yoo ua dab tsi ntawm yus los kuj puav leej zoo, tsis hais sab saum kev tu plaub tu ntug, daws plaub daws ntug, kho mob kho nkeeg, yuav txij yuav nkawm, ua tshoob ua kos, mus dab tsi los kuj puav leej zoo puav leej phim. Ces yuav phim hnav khaub ncaws ntsuab thiab khaub ncaws xiav. Nyob rau hnub no yuav muaj ntau tsav ntau yam uas pab tau rau yus zoo nyob rau hnub no. Ces hais txog ntawm hnub tim 23 lub 5 hlis xyoo 2025 no, peb kuj muab tham muab saib muab piav los mus tso tseg li no. Dhau li no los mus peb kuj ho yuav los mus tham txog rau hnub tim 24 lub 5 hlis xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Ces nyob rau ntawm hnub tim 24 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces hnub no tus tsiaj uas kav hnub kuj yog nab ua tus kav. Nab ua tus kav no ces nws ho yuav zoo thiab ho yuav txhawb koob txhawb hmoov rau peb tus tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no nab ua tus kav no ces nws ho yuav txhawb rau cov neeg uas yug nyob rau liab lub xyoo, thiab ho yuav txhawb rau cov neeg uas yug nyob rau nyuj xyoo qaib xyoo. Peb tus tsiaj lub xyoo yug no no ces hnub no yus yuav ua dab tsi los kuj puav leej muaj qhov zoo. Tsis tas li ntawd yus yuav nqis peev ua lag luam loj khwv nyiaj khwv txiaj los nws muaj ntau tsav ntau yam zoo. Ces tsis hais loj xov cov laus los mus txog rau cov hluas thiab cov me nyuam yaus sawv daws, nws yeej muaj ntau ntau tsav ntau yam zoo rau yus yam li yus xav tsis txog nyob rau hnub no. Tab sis nyob rau hnub no no ces nab ua tus kav nws ho yuav tsis zoo thiab ho yuav tsis txhawb koob txhawb hmoov rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no nab ua tus kav nws ho yuav tsis txhawb rau cov neeg uas yug nyob rau npua xyoo thiab tsov xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau npua xyoo thiab tsov xyoo, tsis hais cov laus cov hluas cov me nyuam yaus sawv daws, hnub no yuav tau ceev faj xeeb meem. Xeeb meem no ces hais txog kev caij tsheb ntoj kab taug kev, hais txog kev mus nce pob zeb pob tsuas ces khwv noj khwv haus es muaj qhov phom sij txaus ntshai, yuav ua rau yus ntog raug mob nqaij ntuag los ntshav, los yog muaj lwm yam txov yus ua rau kom yus puas tsuaj mus los kuj muaj. Ces qhov no yog ib qho uas tsis zoo nyob rau hnub no. Yog hais tias ob tug tsiaj lub xyoo yug xws ib yam li cov neeg uas yug nyob rau npua xyoo thiab cov neeg uas yug nyob rau tsov xyoo mas yuav tau ceev faj thiab xyuam xim nyob rau hnub no thiaj li tsis ntsib xeeb meem. Tsis tas li ntawd plaub ntug yus kuj tau ceev faj ib yam. Hnub no yus tsis zoo mus daws plaub daws ntug thiab yus tsis zoo mus daws xaiv daws lus nyob rau hnub no. Yog hais tias muaj neeg teem yus los yog yus muaj plaub muaj ntug, yog yus ncua tau muab ncua kom dhau hnub no yus mam mus pib mus hais, mas yus thiaj li yuav muaj yeej lawm. Los yog yus mus ncaj rau hnub no xwb no ces feem ntau lawm, muaj ntsis nyiam raug yuam cai los yog raug nias cai tsis yeej lawm, thiab lawv yuav quab yuam caij tsuj yus mus rau ib kem uas tsis ncaj ncees rau yus. Ces qhov no yog cov neeg uas yug nyob rau npua xyoo thiab tsov xyoo yuav tau ceev faj thiab yuav tau xyuam xim nyob rau hnub no. Tsis tas li ntawd kev mus khwv nyiaj khwv txiaj hnub no tsis tau phim thiab tsis tau zoo rau yus thiab. Ces nyob rau hnub no yuav tau yuav caiv thiab yuav xyuam xim mas thiaj tsis muaj qee yam dab tsi yuav ua rau yus poob peev loj nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 24 lub 5 hlis xyoo 2025 no, lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub teeb tsa. Hnub teeb tsa li no nws yog ib lub ntsiab lus uas zoo. Qhov nws zoo rau ntawm hnub teeb tsa li no no ces zoo rau cov tsiaj uas tsis cov nyom nyob rau hnub no. Thiab tsis tas li ntawd hnub no qhov ntsiab lus hais tias teeb tsa, yog hais tias lub ntsiab lus hais tias teeb tsa, yog yus ncaj rau tej hnub uas zoo li no, yus tab tom xaiv tsa ib tug nom los ua yus tus coj, los yog ncaj rau lub ntsiab lus hais tias teeb tsa, yus xav xaiv ib tug neeg los ua tus coj ntawm yus ib pab pawg twg, los yog hais tias yus ib cuab kwv tij twg, ib xeem neeg twg, thiab nrhiav ib tug coj los nyob rau ib lub zej zog twg no ces nws phim thiab zoo xaiv nyob rau hnub teeb tsa li no. Yog yus xaiv ncaj tau ib tug thawj los ncaj rau hnub teeb tsa li no, qhia tau hais tias nws yuav los ua ib tug thawj ncaj ncees, coj sawv daws mus rau txoj kev vam meej, thiab coj rau sawv daws mus ntsib rau txoj kev thaj yeeb nyab xeeb, tsis pub kom muaj kev cov nyom loj. Ces yuav xaiv tau zoo ib tug thawj coj nyob rau hnub no, yog hais tias yus xaiv ncaj rau hnub teeb tsa li no. Yog tus neeg los ua tus coj ntawd tsis yog tus tsiaj uas cov nyom nyob rau hnub uas yus xaiv no no ces qhia tau hais tias nws yuav yog ib qho uas zoo heev lawm. Piv txwv hais tias hnub no mas tsis haum rau cov neeg uas yug nyob rau npua xyoo thiab cov neeg uas yug nyob rau tsov xyoo. Ces yog ob tug tsiaj lub xyoo yug no, hnub no yog yus xaiv cov thawj coj los mus ua nom tsis ncaj rau ob tug no lawm no ces txhais tau hais tias yuav muaj qhov zoo ntau tsav ntau yam rau sawv daws lawm. Tab sis yog yus xaiv ncaj rau ob tug uas xws ib yam li cov neeg yug nyob rau npua xyoo thiab tsov xyoo los ob tug thawj coj, mas nws yuav muaj kev cov nyom nyob rau hnub no los kuj muaj. Ces lub ntsiab lus nws yuav txhais tau mus li ntawd, nws yog yuav xaiv dab tsi los ua tus coj ntawm ib pab pawg, ib cuab neeg los mus rau ib lub zej zog twg, los yog hais tias ib lub teb chaws twg, ces nws muaj qhov zoo li ntawd nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 24 lub 5 hlis xyoo 2025 no, lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj, ces nyob rau hnub no kuj yog hnub nqi 12 ntawm lub 4 hlis xyoo 2025 no lawm. Ces nyob rau ntawm hnub nqi 12 lub 4 hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo nyob rau hnub no. Ces ua ntej ntawm no peb kuj yuav mus tham txog cov caij nyoog tsis zoo, kom sawv daws thiaj li paub ceev faj es txhob mus raws li cov caij nyoog uas tsis zoo ntawd. Es tom qab ntawd peb mam li tham cov caij nyoog uas zoo rau tom qab, es sawv daws thiaj li paub mus thiab raws li cov caij nyoog uas zoo. Cov caij nyoog uas tsis zoo nyob rau hnub no no ces nws kuj yuav muaj tag nrho yog plaub lub caij nyoog los yog plaub lub sij hawm xws li no. Hnub no nws kuj yuav muaj nyuj sij hawm, muaj zaj sij hawm, yaj sij hawm thiab aub sij hawm. Plaub lub caij nyoog no mas yog plaub lub caij nyoog uas tsis zoo nyob rau hnub no, mas yuav tau caiv txhob mus raws li cov caij nyoog li no. Yog hais tias yuav mus ncaj rau plaub lub caij nyoog no no ces yog qhov tsis zoo. Nyuj lub sij hawm uas nyuj kav ces nyuj kuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, yog yuav kaj ntug nyob rau ntawm hnub tim 24 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Zaj lub sij hawm uas zaj kav, zaj kuj yuav kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, yav uas pom kev ua tshais noj tag es pib mus hauj lwm ntsiag ntawd lawm. Ces lub sij hawm no kuj yog zaj kav. Dhau li ntawd lawm yaj lub sij hawm uas yaj kav, yaj kuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, yav uas hnub qaij no no ces kuj yog yaj kav. Dhau li ntawd lawm no ces aub kav, aub kuj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, yav tsaus ntuj es pib ua hmo noj tag ntawd lawm. Ces lub sij hawm no kuj yog aub kav. Ces cov caij nyoog no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Yog li cas los yeej yuav mus ua yuav mus pib xwb no ces yuav tau xaiv mus raws li cov caij nyoog kom zoo xws ib yam li cov tom ntej no mas thiaj li cov zoo. Nyob rau ntawm hnub tim 24 lub 5 hlis xyoo 2025 no, cov caij nyoog sij hawm uas zoo nyob rau hnub no nws yuav muaj tag nrho yog yim lub caij nyoog, los yog hais tias yim lub sij hawm xws li no. Nyob rau hnub no no ces nws yuav muaj nas sij hawm, thiab nws yuav muaj tsov sij hawm, nrog rau luav sij hawm, nab sij hawm, nees sij hawm, mus ntxiv rau liab sij hawm, qaib sij hawm thiab npua sij hawm. Cov caij nyoog no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog li cas los yuav tau mus pib yuav tau mus ua, ces yuav tau xaiv mus raws li cov caij nyoog kom zoo xws ib yam li cov tom qab no mas thiaj yog cov zoo. Nas lub sij hawm uas nas kav no ces nas kuj yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, yav uas yuav pom kev los yog yav yuav los mus kaj ntug rau ntawm hnub tim 24 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Tsov kav no ces tsov kuj yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yav uas yuav luag kaj ntug ntawd lawm, ces lub sij hawm no yog tsov kav. Dhau li ntawd lawm luav kav no ces luav kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, ces lub caij nyoog no yog lub caij nyoog pom kev pib ua tshais noj ntawd, ces lub sij hawm no kuj yog luav kav. Dhau li ntawd lawm nab kav, ces nab kuj yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav uas yuav luag tav su ntawd, ces lub sij hawm no yog nab kav. Dhau li ntawd lawm nees kav no ces nees kuj yuav kav txij li thaum hais tias 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, lub sij hawm uas noj su tag no no ces kuj yog nees kav. Dhau li ntawd lawm no ces liab lub sij hawm liab kav, liab kuj yuav kav txij li thaum hais tias 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yav uas yuav luag tsaus ntuj ntawd, ces lub sij hawm no kuj yog liab kav. Dhau li ntawd lawm qaib kav, qaib kuj yuav kav txij li thaum hais tias 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, yav uas tsaus ntuj pib ua hmo noj no no ces kuj yog qaib kav. Dhau li ntawd lawm npua kav, ces npua kuj yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav uas yuav luag txog ib tag hmo ntawd lawm, ces lub sij hawm no kuj yog npua kav. Ces cov caij nyoog no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb tsis hais mus ua tshoob ua kos tu plaub tu ntug, thiab mus qee yam dab tsi kev cog lus sab saum nyiaj txiag kev lag kev luam no los yuav phim mus raws li cov caij nyoog thiab mus raws li qhov no nws yog qhov zoo nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 24 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj cov xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb yus koob yus hmoov nyob rau hnub no tib yam nkaus. Nyob rau hnub no nws yuav muaj ob xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb thiab pab yus. ces nws yuav muaj xim khaub ncaws daj thiab xim khaub ncaws dawb. Daj thiab dawb nyob rau hnub no ces qhia tau hais tias kev muaj yeej nrog nraim yus, thiab kev yuav ua dab tsi los yuav tau raws nkaus siab nyiam siab xav, thiab tsis muaj lwm yam cov nyom yus tau ntau nyob rau hnub no. Ces yog hais tias cov niam thiab cov txiv sawv daws yus xav mus dab tsi ua dab tsi, ces hnub no yuav phim hnav daj thiab dawb, tsis hais mus tuaj plaub tuaj ntug kho mob kho nkeeg, thiab ua tshoob ua kos ua qee yam hauj lwm tseem ceeb, sab saum kev cog lus loj, ces phim rau yus hnav daj thiab dawb nyob rau hnub no, ces yuav muaj ntau tsav ntau yam zoo los rau hauv yus lub neej, yam li yus xav tsis txog. Ces hais txog cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo, ces kuv Tshaj Koob Xyooj kuj muab tham, muab saib suav txij li ntawm hnub tim 21, 22, 23 los mus txog ntua rau hnub tim 24. Ces kuj muab tham muab saib los mus tso tseg li no, es vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom poj yawg kwv luag tus hlob tus yau sawv daws, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws mloog tag lawm no los nej yuav khaws tau qee lub ntsiab lus nyob rau qee hnub coj mus ceev faj thiab xyuam xim. Tshwj xeeb mas yog cov tsiaj cov nyom tsis haum yus, cov no mas yuav tau ceev faj xyuam xim nyob rau txhua txhua hnub uas yus yuav mus. Yuav tau saib seb tus tsiaj ntawd cov nyom yus puas loj, yuav tau saib seb lub sij hawm yus mus ntawd zoo los tsis zoo, thiab yuav tau saib hais tias cov khaub ncaws yus hnav ntawd haum los tsis tau haum. Ces yuav tau saib raws li no es mus mas thiaj muaj feem ntau zoo rau yus. Ces hais txog cov caij nyoog sij hawm zoo thiab tsis zoo, peb kuj muab saib muab tham los mus tso tseg li no xwb. Es thaum kawg li no kuj muaj lus ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nrog rau ib tsoom poj yawg kwv luag thiab ib tsoom niam hlob txiv ntxawm kwv tij nkauj muam yawm yij tus hlob tus yau sawv daws. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws mloog tag lawm no los yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, thiab mus hla dhau cov caij nyoog sij hawm tsis zoo nyob rau qee hnub li no. Es peb mam li mus sib ntsib rau hnub tim 25 tom ntej, es thov kom nej sawv daws txhua leej txhua tus nyob zoo, peb mam li mus sib ntsib dua.